Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Phaibai de, phaibai de, phaibai de. O takhorok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O chobani takhorok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini choba o phaibai de. Phaibai de. Jai! Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. CSI ni soi dikhe tamle. CSI ni soi dikhe tam. Kita yang phai gari jotono, jotono phai gari. Phai de, phai de, phai de. O phai de. O phai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ki. Maharaja ki. Poila jotono hambai tei kha kaham, tini chini party ni bisiktham achaima sal palai thangwi palaikha chini nirbachon ni party office swkango. Hingke tabuk je chini party ni bagwi choba khlai thangtani langma chokha, bongni plan o chwng suriwi, bongni mungwi chwng khum riwi chwng bongno surinai. Tei kaisa kaisa khe poilano ang chini MDC sir Biren no koinai, riwi. Aboni pore chini Central TWF ni member Madam Mary no koinai. Erpore chini Block President Sir Noresh no koinai. Aboni pore koinai sir chini District Vice President sir no, sir no koinai. Erpore chini District Secretary sir Dr. Narayan sir no koinai. Chini TWF ni President Madam Taposi Debbarma no koinai. Aboni pore jotono chini tongo tei chini Central ni YTF ni chini da Partho. Erpore khoroksa khoroksa chini jara member TWF, YTF. Okay. Sir, tini norok tamni bagwi o jaga gathering khaimani? Poilano hambai sao norok press media rokno. Chwng tini chini Tripura haste gwnangwi tinini salo chini lai thangnai bisi chini 2021 February 5 tarikho poila chini bubagrani chaitokmani bisingtwi chini bubagrano bini twidulmung bai chini Tipra Motha Party achaimani sal, tini bai bisiktam third Foundation Day. O Foundation Day o chwng Tripura haste gwnangwi kurung kurung jagao joto elakao no nok thugwi para brum tai elaka brum brum no chwng tini o salno palaio. Ebong tini ani 7 Damsora Kojosora constituency ni wngwi oro chini Surma Assembly under o bo chwng omo haino program hohom dodom khlaino khlai laikha. Tini salo chwng oro chini third Foundation Day o chini Tipra Motha ni flag tisawi chwng chini warriors rok kwbangma chini, chwng je somoyo nokhor phurugo, choba nokhor phurugo chini sak arinai, langma harinai tongo, chwng borokno bo moito khlaikha, chwng borokni bagwi bo surikha, bono phola khakchangma manthung. Ebong tini salo obono joto Tiprasa rokno koboknani muchungo tini chini Tipra Motha achaimani eba khe third Foundation Day o kwbangma jaga haste gwnangwi nugo, onek borok bibranto nangwi tongo, Tipra Motha tamo wngnai, bini strategy tamo, ebong bwskango chini Tiprasani thinang tamo. Ebong onek borok kwbangma social media rogo nugo je masa mangnwi kubun party rogo thango phaio, omtwi rok khwnao. Kintu omo se kok boron thani kwchana muchungo, party nwng je kuno party khlai di, tobe chini thinangni bagwi nwng uansuk di. Tabuk suppose chini Kokborok Roman script bai ma swiya hinwi je declare rijakmani, abono teibo chwng ma uansuk thai. Ebong kisa din swkang chwng nukha chini borom gwnang Prasun Kanti Tripura SDPO. Bini bwsarok tini kok ya lamya hor diboro bujak kha. Aro to kuno political twi bumani ya abo. Ebong nukha je punishment hisabwi bono Amtoli subdivision ni norwi 13 battalion ni TSR assistant commandant no khlai rohorkha. Aro no chwng uansuk thai dorkar tongo chini Tiprasa rok wngwi. Aro bini gusti o bo kebo ba CPM, Congress, BJP, Motha, jekuno party ni members rok tong khna. Kintu ma uansuk thai kwlaio bono je tini punishment rimani reason tamo. Abono chwng ma uansuk thai ebong chini bobiswt no rokha khlainani bagwi, chini next generation rokha khlaina bagwi kaisa no lama chini Tipra Motha ebong chini mosal hai wngwi chini thani bachajak bwskango chini bubagra chwng bono khalogwi, hamalogwi chwng naising tonglainai ebong chini bobiswt no chwng banoknai tei chwng swnamwi narwknai hwnwi ang jotono kok yapharo ham. Hinkhe sir tei kaisa kaisa swngmung, kebo ba tai tai sarai tongo, IPFT hai khe Tipra Motha bo kwmai thangnai hinwi sarai tongo, abo busu jiti nokni abo boda hai khe kwmai thangnai. Na, na, IPFT ni ideology, Tipra Motha ni ideology totally juda. Aro ma uansuk thai kwlaio. Tipra Motha ni ideology wngkha bole, Tipra Motha government o power o tongthong kwrwithong. Chini first je chini naharmung wngkha bole, chwng kiching chwng nijeni saktwi, nijeni sakno hamjaktwi, nijeni para protibesi, nijeni takhuk bukhuk, nijeni jatino, nijeni somajno hamjaknani ebong power o tongthong kwrwithong chwng chubalaino thangnai, chini bubagra chwng bai tongsak ebong bo kwrwini jorao bo chwng bini o tomungno, bini o ideology no naharwi chwng tonglainai. Abono. Hingke sir, tei thaisa kok hingke chwng chini bukhuk borom gwnang khe Patal Kanya chwng samani kha. Tipra Motha rok je songchamani mahai 2021 tini hai 5 tarik salo songchao. O songchamani hingke abo khali MDC, MLA wngna bagwi simi si, public no thokai chanani bagwi simi si Tipra Motha songchajago hinwi sawi tongo. Obono twi nwng tamo kok sana muchung? Acha, belai swngmung kaham. Hai phano ang bini twi ang kuno reaction rinani muchungya ba bo hai borokni twi ang kuno somal khaina muchungya do. Hai phano norok swngkha bo ma sao. Bo jodio Tipra Motha khali MDC, MLA, EM, montri, minister chana bagwi simi, power ni bagwi simi kobor hinkhe, bo je eto din, tam hinai Bangladeshi go back, chini ha chini sason, slogan to kaham, Tiprasa rok je bini uporo biswas khlaiwi, nije chayawi, nungyawi, okni mai siklai porjonto bono collection khlaiwi tini himdi, tho nwng khoroksa leader wngdi hinwi yapharmani jora yapharkha. Sakno Iron Lady hinwi dabi khlaikha. Kintu je borokno thu hinwi khuktwi musumani, sei borokni yakla porjonto tini surubwi kusubwi to phano tini jiti manliya ble. Mane mankha bo, bo thangnaio election o bataiwi vote busu mankha bo. Abo bai yokya, mane bobo khoroksa bwrwi borok chini bosongni no, hai bono aboni bagwi ang bono aswk nikisti khlai sana muchungya. Kintu abo bai sarpaiya. Sak sakno Sadharon TRPC ni chairman wngma bai equivalent minister hinwi phano notepad use khai bwle, bo bini sakno uansukma pore buino satong. Ang obo se bono koio. Hambai.